Aijja 4 tarík Disembor, 2016 roibaror hóbor. Miru Azmi, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Press Network News ottu hóboror tafsil. Giyói de hailla Mongdor uttore UN or commission Kofi Annan gil. Mongdor uttore Rohingya ókkolor goru sól bilottú kédaiyaré lizargói Mog adde military ókkole. Bormar Foreign Minister Daw Aung San Suu Kyi Singapurot aiccé dé héçe ehón solodde mamalar uore interview. Mongdor doine military saigorong guredde íbar hálot oinno oinno fara ókkolor mazeyó ehón hálot hóraf goríbo buliyaré dhorar Rohingya ókkole. Malaysiar mazé asé dé tamam malayin ókkol ar hé decor Prime Minister lóti loiyaré zedún Malaysiar musolman asé beggúne Rohingyalla buliyaré aijja 4 taríkot goijjé dé hortal. Arkan Press Network News ottu hóboror húlasa. Giyói de hailla Mongdor uttore UN or commission zibá Kofi Annan commission asé íba gil. Gil de októr mazé ítara cúrur mazé Kiyari Fera mazé gil. Zai baade kessú Rohingya ókkol hítarar loiyaré nizoré goijjé dé zulumoré zahér goríbolla buliyaré kucíc goijjíl. Kessú Rohingya ókkole himmot goríyaré héndilla kessú baár decóttu manúic ókkol zailé hítarar lói dol óile, yar agottú Borma gormene hítararé tuwai tuwaiyaré beca beci zulum goijjé, mari félaiyé, jan loi félaiyé. Héndilla híanoré no dhorai baadeyó kessú Rohingya ókkole nizoré gorédde zulum iínoré zahér goríbolla buliyaré gil. Zetará nizottú zeddúr hásti asé héddúr loiyaré buzáiye. Ziyánolla ítara zai baade 12 zon foijjonto Rohingya ókkol dóri félail, yá baade maiyafuain ókkoloré beca beci beizzoti ókkol goijjé. Zetararé dóijje hétararé arekbar wafes eri diyé, mogor ehón foijjonto eri diléyo muúntu tarár hálot beci hóraf buliyaré farattú zanaiyé. Aijja binnalóti Mongdor uttore military dhai ókkol fara hodúnor mazé golér ziínoré Rohingya ókkole zani faijjé. Giyói de hailla UN commission Kofi Annan accíl dé fara hínor mazé military ókkol goliyaré Rohingya ókkoloré dóribolla ar zulum goríbolla kucíc gorér, ehón foijjonto gorát asé. Ar binnalóti aré goillé dé fara híin óilde Kiyari Ferang, Rabailla, Borgozibil, Buracidda fara, iínor mazé military beca beci domcér, ziyánolla hé fara ókkolor mazé asé dé Rohingya ókkol ehón beca beci dhoradde hóufor mazé asé. Yá baade maiyafuain ókkol ar gurafuain ókkol héndilla hále nále farai zaití beca beci musibot ói zargói, ziyánolla farar mazé boói tákileyó dóri nizai, mari féle beca beci maradóra goré, yiánor dhoore. Ar héndilla ziín ítara military ókkol golér ítarar fúañti Nátala Mogor Mog asé, ar oinno oinno ziín niki héndilla Buddhist koum asé, héçe bútore boóut zat asé, iín beggún ítarar fúañti asé. Zetúnor mazé ítara farattú, bilottú goru sól ókkol kédai kédai, dhái dhái lizargói. Aijja héndilla Rabaillar mazéyó military ódode Mogor fuain loi bilottú goru zak ókkol lizargói dé híin Rohingya ókkole dekí baadeyó sai táka foijjé. Bormar Foreign Minister Aung San Suu Kyi 1 taríkor lótiyaré bidecór mazé sófor goríbolla neillé dé héçe Singapuror mazé giyé, zeçé ehón solodde mamalar uore uggúa interview loiyé zibá Singapuror national uggúa TV ttú. Interview íbar mazé foila cúrut fusár gorédde ehón Arkanor mazé solodde mamala yiánor uore hondilla hálot foida óibo ar muúmikká hondilla óibo dé yíanoré fusár goijjé dé woktór mazé duniyar dec bidece kessú midiya ókkole héndilla eddhíkka thaniyaré mamala iín gorédde híin añára kobul nogorí. Ar híya baade iínor uore niki ettorfíya thaniyaré zodi duniyaiye bisar saádde óile honó bisar nofaibóu. Héçe Borma gormenor torfóttu nuksan goijjé. Ar héndilla aiccóm fasúmma ókkol dóri beccór mazé ítararé erest gorí beccót kessú manúic ókkol dóra zar, mogor nuksani eddá hottú saiyaré zodi aré duniyar muúntu endilla purboganḍa gorédde óile yían honó hól noóibo hén hoói nizoré nize uggúa bicí beijjotir hotá ijjotor sáñte hoóiyaré duniyar muúntu pec goijjé. Ar zibá Aung San Suu Kyi asé, ibá duniyar mazé Nobel Prize loiyé amánor uore, mogor híbar amán hondilla de híyan híbar intarviuttú duniyar zetará Nobel Prize noloó ítara beétor zani faijjé de híyano zana giyé. Mongdor doine ehón militari saigorong uggúa asé zibáye ehón Mongdor uttore óiye de gorédde mamalaré Mongdor doine yó héndilla hálot ókkol banai félaiyé. Giyói de 3 din lótiyaré Mongdor uttore Terkunde Kuinnafarare becá bicí zulúm goijjé, ziyánor mazé Mongdor uttore zendila hálot ókkol goijjé, ódode héndila hálot, maiyafuaindóre beizzoti, yá baade zulúm, yá baade ottasar, yá baade mal doulot luçí loi giyégoi ar mara dóra, hás gorí alem ulama ókkolor uore becá bicí behteramir sáñte zulúm goijjé. Héndila ódode aijja héttu niyoliyaré oinno farar din dhenda hóttu adde banda hóttu asé, híkka militari dhai ókkol muúçu loiyé bóliyaré Ruáingga ókkole zani faijjé. Ehón Kuinnafarar uore goijjé de zulúm, sairó dhákor faraye dekí baade obordac nuaiyér, ziyánolla héndila zulúm añáráre yó goríbou falla bóli hoói becá bicí sinta gorér ar tamám duniyait asé de Ruáingga ókkolore duar dorhás goijjé. Ehónor woktór mazé endila hálot ógiyoi de, ekzone gorédde zulúm iín ar kissú zulúm ókkolor cíkar banaibólla héndila yó kissú manúicor zoriya ham iín zulúm boçí zar bóliyaré zana giyé, ziyán Kuinnafarar mamalattú kissú maincór infomecónor zoriya endila zulúm yián boinné, ziyán farar dhákor fara hén hoiyaré Ruáingga ókkole zanaiyé. Ehón hone goijjé, hon farar maincé goijjé, iín beggúlun hoói fari baade yó awasóre niyalai nofarér, ziyánolla intizar uán gorér, tuáñrálla yó eddin asé, Bormá gobormene honíkkoré nocúçe de híyan Ruáingga baiccá baiccá zane bóliyaré farattú hóbor zanaiyé. 4 tarík Dhisembor 2016 din ibá Malaysiar mazé bicí Ruáingga ókkololla bóliyaré uggúa yadgár din, historical din banaiyé, zibá hé decór Prime Minister óti yá baade rastar mazé jáçu mare de zeddúr laas manúic asé híin honó uggúa manúic endilla nái ze Ruáinggalla bóliyaré rastat niyoli hé decór Prime Ministeror fúañti nize baze coordinate gorí nize baze lamiyaré e Ruáingga koumoré duniyar mazé Bormá gobormene endilla gorí zulúm gorédde ziyánolla uggúa insánor dilor mazé insániyot asé de héndilla maincé bordac gorí nofarí, honíkka héndilla górot boói tái nofaríbou ziyánolla aijja Malaysiar mazé goijjé de hórtalottú dahá giyé, zana giyé, ziyánolla Ruáingga ókkololla bóliyaré hodún bebuniyad duniyar mazé bicí mozlúm koum, zibár namor mazé kissú nái, siríf zulúm baade, héndilla uggúa koumolla bóliyaré ekkán decór ziyán bicí powerful dec, hás gorí musólman hísafe becá bicí taadad, híya baade yó duniyaye hás gorí bicí dhoóñr decór bútore mainné de éçe bútore Malaysia, héttor ekkán decór Prime Minister zibáye Ruáinggalla bóli sóçokot rastar mazé niyoliyaré awasóre bolón gorí endilla hórtal ókkol gorér ziyánor mazé Malaysiar mazé zedún malayin manúic ókkol asé beggúlun házir óiye de héndilla lagedde híyan uggúa Ruáingga báiye zanaiyé. Aijjar hé decór pablik lóti loi hé decór Prime Minister óti janab Najib Razak tañr becá bicí cúkuriya fura Ruáingga koumor torfóttu Malaysiar gobormenolla de ar Malaysiar pablikolla bóliyaré cúkuriya zanaiyé. Aijjar hóbor eddúr. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.